То у них цей гвіздок, який сидів у жадниці вчора Януковича, сьогодні сидить у них. І сьогодні половина з цих людей починає казати, що давайте розгонимо майдан. Вони самі перші це кажуть. І тому хто більше за все кричить і надає конструктивно закінчити до весь мої години, спокидав, що це короткий ремарк. я вироб. хотів сказати так. Вироб! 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 30 секунд, наче 30 секунд буду говорити. Тому видати зброю, видати зброю потрібно терміново. Але коли ми сьогодні проголошуємо воєнний стан, то згідно з цим всіх, то це з кого це нормально, але згідно всіх правил ми не можемо не можемо проти уряду сказати жодного слова. Майдан має створити гвардію свою, і гвардія повинна підкорятися майдану, а не міністру внутрішніх справ чи президенту чи Верховній Ради. Уважаемые, здравствуйте, я с вами в Я вам расскажу маленькую деталь. Сейчас на границе находится около 200 тысяч военных. Также техника, арт-остановки. Какая разведка была? Какая разведка мне вот люди звонят оттуда? Малыш. Хлопчик. Так и вот, заслушайте. Что? Мне люди звонят, а вот... Внимание! Где? Он Три прав, он минут. минуты внимания. Я, майор Кулик. вот это помещение взял с двумя офицерами. 21 числа. Держу это помещение, в котором вы сейчас находитесь. Сколько дней считаете? Здесь все параллельно и перпендикулярно. Личный состав накормлен, одет, обут. Потому что мой принцип, который я хочу, чтобы сегодня присутствовал на нашем собрании – и порядок мы собрались здесь для того, чтобы завтра в 12 часов на Майдан принести документ по которому стоят наши подписи выйти на сцену на которую нас не пускали и я знаю это точно Потому что 90 дней вы все